Klubu Emanuel FC ne'ebé sempre iha komitmentu boot partisipa iha atividade jogu kompetisaun liga. Maibé daudaun ne'e klubu refere seidauk iha hanoin ida ne'ebé alternativu atu halo kontratu ba jogadór estranjeiru atu reforsa klubu iha liga époka 2025. Prezidente Klubu Emanuel FC hato'o asuntu ne'e ba GMN iha nia rezidénsia Manleuana Kinta ne'e. Tuir Aleixo Monteiro, dezde klubu ne'e eziste, seidauk iha hanoin ida alternativu atu halo kontratu ba jogadór estranjeiru hodi reforsa klubu refere. Ha'u inísiu kedas, Emanuel FC ninia be harii inísiu kedas, nia prinsípiu kedas, nia agora daudaun nia la hanoin ba estranjeiru, maibé nia hanoin atu akumula timoroan puru. Tanba saida dala barak ema hakilar dehan, selesaun nasionál ne'e, ninia be grafik ne'e la sahel de'it, tanba de'it, ita timoroan sira ne'ebé iha talentu di'ak ita la akumula. Tanba ne'e mak Emanuel foku liu ba iha timoroan furu ne'ebé presiza mós hola parte iha klubu Emanuel, bele mós reprezenta, tama mós iha selesaun nasionál. Ne'ebé Emanuel foku liu ba iha timoroan furu, internasionál ami seidauk hanoin hetan ba ida-ne'ebá. Aleixo Monteiro mós kontinua sujere ba triparte, hanesan Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Federasaun Futeból Timor-Leste no Liga Futeból Timor-Leste, atu buka malu hodi diskute kle'an kona-ba tékniku preparasaun nian antes realiza liga époka tinan ne'e. David Gonçalves, GMN.